Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore saudaraku, semua menjelang maghrib. Ini kembar baru pulang dari tempat kawan. Sekalian mau bikin konten di daerah Botania 1. Sengaja kembar ini cuacanya agak gerimis-gerimis dan lalu lintas pasti agak rame. Coba ngetes kamera sama suara ini gimana. Itu dulur anginnya kencang banget ya, mudah-mudahan hasilnya bagus. Oke, gimana kabarnya sore hari ini saudaraku semua? Mudah-mudahan kita dan keluarga selalu diberi kesehatan. Panjangkan umurnya, dimudahkan segala urusannya. Bagi yang sakit kembar doakan semoga lekas sembuh dan dapat aktivitas seperti biasa. Nah, kenapa dulu di sini seringnya kalau pas jam-jam sibuk pasti jalanannya rame. Di samping masih satu jalur. Di sini itu kiri kanan komplek perumahan dan ruko. Ini jalur jalan dekat Bandara Hang Nadiem Kota Batam. Ini sepanjang jalan kiri kanan komplek perumahan semua tuh. Soalnya ini gerimis, mau maghrib pasti macet. Nah, untuk ngetes kamera kembar juga sama suaranya gimana saudara? Oke, tidak lupa kembar ucapkan banyak terima kasih bagi dulurku kabeh yang selalu hadir mendukung channel kembar. Atas dukungan sampai semua kembar jadi tambah semangat bikin kontennya, dan alhamdulillah sudah mencapai 1000 subscriber lebih. Tinggal jam tayangnya aja yang kurang gitu. Ini pertigaan ke Marbella 1 belok kiri, kalau belok kanan Marbella 2. Tumben ada bis besar lewat jalur sini, nggak lewat jalur luar. Pedagang kaki lima pun sudah siap-siap memberesin tempat jualannya, bersiap untuk jualan. Maaf saudaraku kalau kembar suaranya agak bindeng-bindeng gimana ya, ini soalnya dari kemarin nggak begitu enak badan, tenggorokannya nggak apa ya, kayak semacam mau batuk gitu. Kalau udah ada habis nggak bakal bisa nyalip, ada cuma satu jalur. Ya, kayak gini dulur mungkin di mana-mana sama aja. Kalau mau maghrib atau jam sibuk sekolah itu pasti kayak gini dulur. Wah, di prank nih. Ini bis jemputan kerja PT kayaknya.
Oke, alhamdulillah bisa nyalip. Oke, kembar tidak lupa ucapkan juga bagi yang baru menemukan channel kembar, monggo telur ke di like, di komen, di share, di subscribe. Apabila video kembar itu ada manfaatnya. Inilah perjalanan tentang di wilayah sekitar Kota Batam. Oke saudaraku, kita belok kiri aja masuk ke pasar second Taras. Pasar-pasar dari barang-barang dari Singapura. Ini kalau nggak hujan udah penuh banget ini. Nah, kondisi pasar second Taras. Yang sebelah sini baju, celana, kain-kain. Yang sebelah kanan sana peralatan koper semacam komplit, sepeda, sepatu, ada semua saudara. Ntar kembar mutar sebentar aja. Nah ini kan kelihatan aspalnya basah, ini gerimis ini. Kembar mau ngetes kamera sama suara aja ini kayak apa hasilnya. Ya mudah-mudahan bagus dia upload, kalau nggak bagus ya dihapus aja. Gampangnya lur urip, semangat langel. Urip kesangel kemudian kayak gampang kayak ini. Nah ini bagian sepatu-sepatu sini saudara. Sepatu, tas, koper. Sering ada yang menanyakan kembar bikin kontennya pakai apa. Masih pakai HP dulu, pakai HP Samsung Galaxy A72. Dari pertama bikin konten bulan Februari sampai sekarang udah 9 bulan. Alhamdulillah masih pakai HP. Oke, udah maghrib dulu. Kembar mau pergi ke masjid sholat dulu. Selamat menunaikan ibadah sholat maghrib bagi umat muslim. Oke, mungkin kembar cukup sekian dulu video hari ini, semalam hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Pastinya banyak kesalahan dari awal hingga akhir, mohon dimaafkan. Dari Kota Batam, Kepulauan Riau, mengucapkan selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.